Jani wangan ini, besuun Ida Begawan Penyarikan kos. Ida kos di seberang, congos sing ngelah kos Betarané. Makanya Betara kapah mriki, bé nyebrang jalan motor, ramé gitu. Pang kéné dadi pemimpin mara luar biasa. Begitu. Bedik mamunyi nak ngugu liu secara cerik. Liu mamunyi nak ngugu sing ada. Itu gedé. Nah, pikun, le mémén cara orang yang paling hidup lama tuh. Ini paling hidup lama? Bongol. Bupang pat panggil jasan Suratmo sing dingeh. I Ketut Sakti gitu ya. Ni Ketut Sakti gitu makanya. Nih, Bang Cucu nih, Bang Tiga. Nih, ya. Orang cang nih yang mau nunggu cang ada di sini. Nih, kena mau dekorasi, berangkat. Buka, buka, udah, Pak, buka. Cang, mari, Pak, buka, udah. Nih, gua pelintut rating. Ané jani, ané jani. Hah? Ané ipi, ané ipi. Ini repot. Misi kanggo gitu. Mula wayah nih, balé banjar. Idan asané uwuk lapik. Jani luar biasa, tepuk tangan nih untuk Rama Idan. Tumbén yang mapayas di toko. Orang lucu bumi ini, Rolling Doll misi langsé gitu. Ini gapura sing misi langsé. Tapi saya ngéngkén ibu-ibu sareng sami punapi sehat. Seragam nggih. Nggih, lah DPR tuh. Yén suba lah DPR demen kén mapakaian ya seragam, tiang asal pun nepuk seragam kéné trauma otaknya. Dan nyumbang bareng pilkada 600 nyumbang kebaya. 14 mang suara. Hijau itu speaker dulu. Dan dipegang kembali. Nyén bangunnya itu. Ibu oké. Mai aku isinan aja di pekan ini. Nah, urusan bener ngosong, cuman né gapura kita mau isi, isi ya. Beri jero tongkrang ini, yang ini ke sarinya. Karpet sing ada. Betul. Ketua LPD, Pak Dani, rumah kredit. Jén nyak-nyakan bos dagang taluh, jago trading. Jaga kéné. Ih, patut kok mesuun taluh ya, Pak. Trading orang paling hebat ini di perang, ngidang ngudang misi maelem. Tapi astungkara, Ida sareng sami mangkin ngidang mayadnya luar biasa, dipi Kajeng Kliwon, Soma Kliwon langsung ngidang upacara luar biasa dengan punia seadanya, tetapi membangun yadnya yang utama. Keren. Ini harus keren. Dek, Jero Desa hebat. Tiap peteng yang ngakutin DPR. Ya nak lén bendesa ini lu menghadap DPR ngalih jadwal. Jani DPR ini ngalih jadwal menyangkut ke bendesa. Karena DPR ini nerima tamu sing pekak-pekak. Suud né di Banjar, suud niki November kal ngaben masal. Gitu mandai nyampe. Yén alih. Yén sing alih, kuang ibu umum. 2027, nu sabo desa, nu sabo nini. Yén masih mandai yén ajak. Dah pokoknya di gumi Lukluk niki nak gumi sugih, tapi malih gumi Perak niki gumi paling sugih. Di antara gumi Lukluk, gumi Perak niki paling sugih, Pak Kuda kén ngayudang jembatan. Oleh jam 2 tahun, jembatan aja. Ida Betara menék melompat. Pura Beji menék langsung. Wih, bin ada nyampe 2 bulan, bin mesra. Makanya bumi orang bumi sugih-sugih ini yang penting iraga. Tapi yang sugih ini satu, iraga nyidang mayadnya dengan keterbatasan biaya tetapi sukses tanpa beban. Yang kedua, pekadék pekenyum. Udah ngayaknya. Wih, orang yang konen ngejangkit PKK betul apa kopi. Ini Pak, lihat Pak, itu yang tungkulannya jak panitia misi main anak-anak itu ya. Tuh, yang di belakang misi budak-budakan itu. Wah, panitia nungkulang berino gitu kan. Di ruangan playgroup ya. Ini Kang Yang Pak, ini wénten budak-budakan, nggih. Begitu jebet teko kopi, Pak, nggih. Jebet teko jagung ponakan, nggih. Nasi, taluh, terakhir taluh micil. Injil nasi jinggo lah. Orang bumi sugih gitu. Makanya asal berdiam di rumah, nepukin nak pepayas kéné, cek temen. Napi mawinan? Kebahagiaan seorang pria ketika melihat wanitanya mampu berhias dengan cantik dan elegan. Cek asal lo, asal lo nak biasa, tapi dia ngomong ini nak biasa, ini nak sekarang mau alih, yang cuma ini bos yang ngoyong-ngoyong di mana disiapin. Jangan aku mah kita disiapin, kotak, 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 kotak. Dan bahkan tadi tokan. Nah, kalau niki di perang, yang yakin bumi nu tenang, cuma yang sing ada. Liak sing ada di rumah. Yang kena mah kalau burung liak jadi gua tiktokan. Sekarang sekali tak itu tak begitu kita udah ada gitu. Boleh nak satu pun datang di jalan ini sekedang sekali tak itu tak. Ya konyang kan cuma sekedang sekali. Kayak datang yang umur 70 gitu, kicau, kicau, kicau mania. Dia pengaruh zamannya. Tapi dia dalam sah dengan iraga mayadnya sareng sami niki adalah sebuah proses menumbuhkan spirit iraga sareng sami. Nyak iraga mayadnya rajin madana punya, astungkara berkah akan melimpah yang tiada henti. Jadi ruangan ini besuun Ida Begawan Penyarikan kos. Ida kos di seberang, tongos sing ngelah kos Betarané. Makanya Betara kapah mriki, bé nyeberang jalan motor, ramé gitu. Dini kan di perang lah Betara Begawan Penyarikan ngekos. Orang yang mau ada liwat motor aja ke perang alas kayak terus, eh, wong nyeberang ya. Eh, wong nyeberang pas ramé jalan. Jadi astungkara Ida sampun melinggih di duur, tapi dengan mungkin masih tegar masuk angin ya. Ini saja. Nah, Ida Betara jadi sedang stres, ya. Sedang stres di Bali, Betara stres. Pembunuhan. Jembatan Geluwung di Tukad Pangkung bunuh diri itu. Jeg soleh ini. Makanya jeg apa kayak di Bali jadi sampah di Bali banyak. Banjir di Bali. Makanya kita langganan banjir bumi. Makanya niki raga bareng-bareng ngeliatnya. Kenapa raga di Bali tetap ngeliatnya? Inilah sebagai simbolisasi raga di Bali tetap ngomong agama Hindu, agama Tirta yang luar biasa dengan spirit yang tidak berhenti untuk berjaya kapanpun, dimanapun. Makanya dia niki nak ngajak namu pada jam berenang di Celako. Bud, bud, bud. Wah! Pesu. Si goblok pesu. Dagang lah. Oh, dagang lah. Gambar, gambar. Nah, kok saling kejijit apa ya? Itu suratnya itu. Gampang nyudan, ya, ya, ya. Kalau kau belum, kalau kau. Tapi ajak kudus mudah. Kalau nemosin riong, apa nemosin papan dan punia. Nemi, pajang, pajang ngomong juga. Oh, marah main juga. Itu bendésa ngoyong, ya lumayan. Oh, bendésa tuh. Bendésa aja ibunya rara, rerot. Iya, harus itu. Karena Bu Rara ya, kan, itu. Hah? Bu Rara. Bu Rara. Rara ayu dijabuin ketemu. Di Banjar Perang kayangné ngaben masak. Pang kéné dadi pemimpin pada luar biasa. Jadi gitu. Bedik memunyi nak ngugu liu secara ci. Liu memunyi nak ngugu sing ada. Itu gedé. Bukan sing ada nak ngugu, sing ada nak milih. Aja gitu. Méh Ratu bedik-bedik memunyi tetapi nak percaya ada. Cara dini toleh ci ramah-ramah, makanya ramah. Ramah, eh? Wah, mana tuh jangan motor, iya, pergi nang mriki, Pak, tiang celepin. Coba pikir mana? Iya. Apa yang celepin nih? Ternyata orang yang parkir. Mriki, mriki tiang ada orang tongos di belakang ampun jangkep. ada. Begitu? Oh, kapan sing mesusut ada. Gelas daki ada. Nah, tongos kéné to ngejang alat-alat, ini nak sakti-sakti betara dini. Sakti. Ida Begawan Penyarikan pidan dauh di kos. Wah. Jadi bumai. Begitu. Ida Betara di Dugul, di tengah jalanné ngantak. Dia lalu nak ngepuk, ah, dia Betara. Oh, dan Kalau udah diatur gitu, Betara. Iya kan, Betara, Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Wah. Kayak sing Betara nagih ngenteng linggih. Bener, Betara sing kayak ngenteng linggih, tetapi kita sebagai umat harus ngerti, masa Betara yang tengah jalan, ya. Nah, masyarakat ini suba ngerti makejang. Boleh sih ada di jelek, cegek-cegek. Ini luar biasa nih, bro. Sambil ngempu nyidang, bro. Jangan berpikir ini mau balé bondrés apa calo apa adanya posyandu nih. Tonyo ngajak, sing, nak alit to nyah nak buin raga. Ada. Ajak kalau budal ajak. Dia ngelit Gus beli jelema niki. Nih, nih, mendekat di kursi, nih, nih. Ya, ya, ya. Nah. Oh, begitu. Nenek ni mau kena mau balik, cucu ni ngeling ni bekewa. Ya, ngapain mulai? Tapi cang nak nyah-nyah ngigel dini ngam. Adi nyah-nyah. Ayo lah kenangan pidan ngigel dini di Banjar Cabe. Iya. Banjar Cabe. Oh, dangin ni. Dangin ni tu. Iya. Nak ngigel calon larang di pura dalem ni mencelep kangin tu. Oh, dicu. Au, oh, raga berpikir, oh, terus yang tawang, ija kadang pura dalem ni kita kena. Begitu? Baru ngaliwat kamu untung cang nepuk ibu-ibu. Au. Apa banten? Apa banten? Au, cang berpikir, ah, ni ajak besok pasti nak ke pura. Oh, nak ke pura pasti. Au, ngapa motor? Wah, cek. Beriki, Bu, yang ajak gandeng, Bos. Oh, nggih, nggih, gandeng. Wah, itu ya liwat aja. Stop, Pak. Ini stop. Niki pun rumah tiang. Mang pura dalem ini, Cek. Tuni sik nomor tiang menek, coba pura dalem. Sekali ojek online, Cak. Makanya busan cang tangal pang sing pelih alamat nagih Google Map, Cak. Jero kirim Google Map, itu pang sing lambat begitu, gua kirim Google Map, bincang WA jero desa. Hah? Jero, yang kayang digigel di Balai Banjar, sing kal nampi pipis. Hebat. Transfer gitu. Dia cing nyatuang pipis, ini nggak nyala api kan, berarti kan cing lang nak melihatnya ini. Né jero bendésa nak mula uling turun temurun né jadi pemimpin ini. Bener. I Pekak mapica tanah mai anggona banjar. Dan balé banjar né nak kena wantilan pidan. Oh, cang nak berguru ke sareng ragané. Duit cang nak biasa ini, yén liwat mai to harus uling dangin ngeriting. Aduh. Nak dangin to ngeriting moyong. Ini biasa gua ngeriting danginnya gablar, gablar, gablar. Sampai kuda liwat kamu sing kayak tepuk. Sing kayak tepuk to ngeriting, manginan sing tepuk, ngawang disebut, kecuali ngejengit, baru tepuk cang. Begitu. Gigit dengan putih. Tapi do bang, kurangnya ngejengit kan. Adi gitu. Gigit kurangnya makawat. Tawang ané melinggih to. Nyén. Sang Hyang Seletan. Woi. Oh, makanya to rating dan itu to yo amun topik. Duh, selama karya bani sing kena ke pura. Adi gitu. Nagih anggon daksina sirah. Cina mau, ci memunyi, kadé ci sing ada nak melinggih itu. Pemimpin yang hebat to pang cara rating. Adi gitu. Yé, asal ada apa adanya pemimpin nasnel ngarné di duur, luwung anggon pemimpin. Adi bisa. Sang Hyang Licin ini. Tapi sing yang kerauhan asal menceg di depan ada mesero. Wah. Terus sing Sang Hyang Licin ada terlalu licin to. Ini sebenarnya ngejang karpet amoné ini cek repot san betul san. Nah, pergi biasa muyakan di nyanyan deh. Bang, itu marmer itu. Hebat. Bekas-bekas dan cekcok asal. Sini dia pikir kayak gede sih, sing ngisi karpet. Sing né. Oh, dadi kéné jadi bangunan tahun 2000 sekian, 2019. Bener. 2000 baru, pada bukan belas pas tidak bagus, sing undang mayo. Coba cang sing ngerti. Tapi luwung ya nih. Jani undang mayo. Bener. Nak dia wantilan serbaguna. Ada nak nganten ini. Ada prémon masih dini. Nah, tenget né di tengah kan aksara kan misi bek. Aksara apa? Aksara ong, ong, ongkeb. Sing ada jangan AC, sih. Yén dini jangan AC, nyén kono ngosin to. Nah, ini wantilan khusus untuk peyayan lantai dua itu, Betara itu. Ida Betara melinggih. Lantai tiga sana. Oh. Kena bau baru-baru jadi ini. Jumah jangan kéné masih. Ling tiga-tiga. Masa? Awas sing sombong, belajar sing mani ke Buleleng. Liwat sing ke Buleleng, seruet di kiri jalan ada lantai tiga. Mah jangan betul. Lantai tiga. Lantai tiga. Dua rumah tabuan, betul rumah nyang-nyang, betul rumah céléng. Coba itu. Sang samping itu boleh. Nak patuang aja semeton di ini di Perang di Lukluk. Bener. Gumi di Perang enak, gumi sugih-sugih. Bedawang. Jero bendésa to. Oh. Jero Andika. Aja cang berguru sareng ragané. Keluargané orang sukses. Ada tawang ci? Pamané ngelah Pocari Sweat to paman. Masa? Au, kakak beradik dua bersaudara, I Wayan Kari dan I Madé Sweta. Nah, perusahaan madan Pocari Sweat. Aja tuh. Mirip tuh. Iya. Sing ja kéto, yén ba jaman cara jadi berguru sareng beliau. Satu syarat seorang pemimpin pang sinawang. Pemimpin di zaman Kali Yuga tidak pernah korupsi. Cang to contohné. Bisa jauh. Ping telu dadi klian dusun jumah. Cang dadi klian dusun ping telu. Ping telu. Selalu terpilih. Apa sebab? Apa sebab? Cang sing taén korupsi. Adi bisa. Dusuné kadang lawang kas tuh. Apa korupsian? Buku kan ada buku korupsian. Makané sobiahang dini, banjaré pang malu lahang uang kasih, bila perlu bondres 3 hari 3 malam balik. Nah, penganyar jani, jani raga gén. Ya, raga gén jani. Jani raga gén bin mani sing ada. Oh, sing itu nah, dengan niat yang tulus, bakti yang tulus ikhlas, maka niatnya itu adalah mulia. Eh, coba aja toleh, boy. Ibu-ibu mau baris mau enggak? Oh, aja. Ané umur-umur, ané wayah-wayahan di tengah, ayo. Oh, pekelas-kelasan ada. Eh, ya nak negak mulu mekelas-kelasan dija aja, ané ditu, ané mau ngajak-ngajak cucu rata-rata itu. Ané umur 50-an. Né di tengah, né di tengah. Umur 80-an. Yén ané di tengah-tengah di antara to umur 40-an, ngortané beda. Beda. Yén ané cenik-cenik mapunduh apa dini? Oh. Lén ortané. Di mana ke sekolah? Aku mah dapat di SD 6, Ci. Aku juga nggak dapat, anjir. Lu mau pelikan buat sih ngomong anjir. Oh, yén bo ané bo aja bajang-bajangan itu di belakang to, lén ortané. Apa ortané? Eh, kalau wong waktu glowing, skincare apa pakai? Ah, skincare apa satu aja kebaya. Adi umur 60, metu umur 60, lén ortané. Apa? Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik. Yén ané umur 70-an né, ané umur 80-an, lén. Eh, gén. Nyén gén timpalé nu idup. Yén ada penonton umur 90 mau balik, gén. Kedék sing, ngorta sing bengong kéné. Nah, misi bongol to. Iya, ngomong cepok. Ah. Si nyén gitu. Pikun. Nak mau pikun to. Mémén ci begitu. Ping telu cang mulih ci ngaba mako terus cang gitu banget ci nyén. Nah, pikun, to mémén cang orang yang paling hidup lama to. Ini paling hidup lama. Bongol. Bupang pat panggil Jasan Suratmo sing dingeh. I Ketut Sakti gitu ya. Ni Ketut Sakti gitu, makanya yén to mani ngabén, sekahné harus maapin. Ada gitu. Yén to milu kaget mati, mémén cangé mabén, sekahné harus apin. Karena yén yo hidupné bongol kayak sekah mau bongol. Dan cuma cang ada gitu. Mén Rimpen ada. Oh. Nah, hidupné bongol-bongolan. Jang ni piatnya, pedrak, ajak 300 ngambil. Bener. Begitu langsung, "Nggih, mriki mangkin, ayam mangkin, Wayan Tongos," kata mayap, keluarga. "Wayan Rimpen," nengil sekah ini. Keluarga bongol. Pokoknya kayak mangku kerajaan bongol. Begitu ci ngomong mémén, ah. Tapi mémén ci itu cang hebat, aku cung jempol. Iya, yén sing ada mémén, cangé sing ada cara di pergina. Bener, karena ci mengikuti perkembangan zaman. Maksudnya? Wow, gua ada tepuk campuran ci maturan magenep dia mana. Suet kata nak pidan, jak maturan paling sing jak Juli, jak gina satu. Jani kurenan ciné mara maturan, sruet, betén Pocari Sweat. Duur Pocari Sweat misi jaja Oreo, duur jaja Oreo misi Yakult. Duur to misi Pop Mie. Cang berpikir kénkén ja méméné Sengap maan nyapang banten né kéto. Yé, nak mandraguna manggo yén jaman jani yén pidan misi apel, misi kéto, ada mantrané? Ada. Om puspam palam toyam gandam niki utak kesama suama. Pas. Yén jani mémén cang nak sing misi mantra, makala Pocari Sweat aturang. Engkén. Isi beduka, isi bunga, kéné. Wah, pangkulun paduka betara titiang aturang Pocari Sweat. Menawi pangkulun paduka betara kekirangan ion tubuh. Niki wénten larutan penyegar. Menawi pangkulun paduka betara keni sariawan bibir pecah-pecah lan panas gawang. Niki wénten Oreo. Menawi wénten perokan betara nyarengin jangan lupa diputer, dijilat dan dicelupin. Niki ring sor nia wénten naler sakancaning mangda sami. Niki ring duur wénten Pop Mie kerauhan mangku. Wih, mangku merancang cang kerauhan. Apa tunasé, Kak? Coba berpikir, mémén cang sedang ayah kéto ngejer yo. Nyén ngaturang kéné nyén. Mémén cang kan masih bisa munyi to. Kurenan cang bangun titiang, titiang, tuh, damuh, belog. Ngudiang ngaturang Pop Mie sing misi yéh anget. Ngudiang ngira nyeduh. Nak gumi ba canggih to. Aduh! Wong benci agama kéto mah. Cang matakon kén ci, yén ci Galungan. Ai. Ngaé jeripen, ngaé sesayut, ngaé gebogan misi. Bener. Suud Galungan pageluluk buahé sané ngusud. Nyén kamu nganggo to? Sing ja kéto, Ngap, agama to nak suba mengajarkan. Da ci mamunyi, da ci mamantra, yan sing bisa nak bantené suba satmaka bareng mantra. Oh, sing perlu. Da banten gedé, canang sari satuang, canang sari apa lakarné kadén ci? Semat, misi don, misi bunga. Ada artiné to? Ada. Semat Ida Betara Brahma mlinggih. Don Ida Betara Wisnu mlinggih. Misi bunga Ida Betara Siwa, mamantra to ang ong mang. Oh, yén semat jadi kacip lakar. Ida Betara nyén mlinggih. Yo, step plus itu. Iya, munyin bungut apa dari orang Brahma, Wisnu, Iswara. Tuh, nah, Pak Jero, kéné kan modélné bener ci gagal. Sengaja satuan ci bungut. Saja coba jani nganggo semat Betara Brahma, don Betara Wisnu, bunga Betara Siwa, mutang lulun canang lantas bakat yain susuban batisé, nyén nyusubin Ida Betara Brahma. Yén makena mayadnya merokok kan cukup. Aduh, bisa merokok cukup. Karena di rokok itu simbol Ida Betara. Yén rokok apa ngenyit? Api. Ida Betara Brahma nganteg. Di suba idup rokok ini jejak. Di bibih. Api sena? Pas. Betara Wisnu ini. Sedot jadi apa pesu? Anus. Warnané putih. Ida Betara Iswara medal. Brahma, Wisnu, Iswara, telung tali katih. Eh, né jeg cang jeg murda. Sajak dia dadi pun semat, busung, don, Brahma, Wisnu, Iswara. Sing ja kéto maksudné. Iraga maagama to ada dasarné, Ngap. Mawinan ada Satyam, Siwam, Sundaram. To teorin bungut. Ada bungut orang, Cik. Nah, mayadnyané apa dasarné sing ngomongang Satyam, Siwam, Sundaram? Apa? Ada pipis, yadnya. Apin liu ngelah Satyam, Siwam, Sundaram. Kasih ngelah apa jemak? Satyam, Siwam, Sundaram. Ah, ping mani ci ada luas. Sing. Lali jeg ka Buleleng nah. Ngujang. Kepotina bunguté. Ci ada. Adi jeg Satyam Siwam Sundaram. Saja. Ya, terus ada. Ini Oh, ini ngomongnya kamu juga, Rut. Ya, ora tuh, ora tuh doang tuh. Sing dingeh, sing. Sing ngoco, ngomong sih. Kalau, kalau kae. Swastiastu. Swastiastu. Ya, inilah Bapak Profesor yang akan meneliti tentang bondres kita hari ini. Silakan pesan dan kesannya, Bapak. Ya. Oh, silakan. Beliau adalah satu orang sukses, pemilik motor metik yang ada di Bali. Ayo, malu. Ajak dua tuh ya reuni tuh sih. Dadong ini si cucu nih. Ini bensin. Peserta reuni ya. Reuni, reuni. Tuh aja mau tuh. Nyamo, nyamo. Pada gigi sing misi. Nyamo. Weh. Nih. Oh, asal gua umur 70 ini gua bertemu saling nganggutin. Engken segar. Ini apa sih? Jagung. Hah? Jagung. Selo. Jagung. Nih mereka ngerti. Segar. Segar. Oh. Gua keju, gua keju. Woi, makan, ayo makan. Ayo, ayo. Jajo apa aja? Jajo. Sanak cucu pakai dengar. Adi. Ija laku sing dadi nak éndah nak tua. Bena kan ngrasang gén tua gén. Segar. Né masih kemit, benak sing dingeh terus segar-segar. Kéto, Pak. Né, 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 Bang cucu né, Bang tiga. Né, ya. Orang cang né yang mau nunggulang cang ada di sini. Né, kena mau dekorasi, berangkat. Goyang. Ngigel nang 3 jam lah, isin banjar ke sisi kalau. Wis. Ke suami. Berangkat, panggung sing dekorasi né. Né tegakin mani ke swargan iki. Bebas hambatan, eh. Ini aku. Kayak ini kan kira naik. Lebih cepet deh mati karena November nih mau ngapain masih. Kemarin mati yang kali. Jadi jangan Agustus mati. Wong mati orang mulih ngajak Sang Suratmo. Tadi mulih. Swargaan merehab. Wéh, wéh, dini ugal-agil kelumbahan. Tadi apa? Jalan tol. Nak tua, ketua. Dadi nyén anak tua. Bena ke taén gén ngrasang tua. Sing dadi sing nak ngelak utang, nak tua segar, segar nah. Bos sing dingeh terus segar-segar. Eh, zaman Belanda pidan. Aduh. Milu. Engkén. Borin, Cak. Genit. Nih, nih, nih. Sing bangun genit deh, gagas gitu. Bang, bang, nak lagi bersih. Ingat kenangan yang berjuang di dada. Hai, milu berjuang. Milu. Né motor Jembrana besik, besik motor Buleleng, mantap. Dumugi kenak sareng sami nggih, semeton kaki ring perang, perang lukluk. Lukluk. Bumi yang selalu dilihat oleh Tuhan. Apa? Né, Bu, lukluk. Keleng nangun yadnya sakadi mangkin dumugi ja Ida Betara Begawan panyarikan ngicén karahayuan tur keselamatan. Nénten kirang sat. Dingeh sing apa to? Nah, mula kéto betuong ngebedik-ngebedikang jani bongol. Pidan gigi sikang bo ilang seka bedik. Awak. Pejalan manusa. Di ceniké mabatis papat. Oh, inggih, niki satuan emplegan mabatis papat. Emplegan di papat, wis. Ceniké mabatis papat, i manusa maralekat papat mabatis. Batis. Batis dadua, lima dadua, megaang i manusa. Cenik to. Oh, megaang cenik ya? Di kelihé mabatis kalih. Oh, menék dadua batis. Dadua mabatis bisa i manusa ngalih pamuput jiwa. Bisa pun manusa ngalih panguripan. Bener. Pang ada anggon mayadnya, karena hidup ni adalah yadnya. Oh, gitu. Nanging yéning suba tua ditu ya mabatis telu. Larutan. Seperti tiga kan larutan. Batis dadua tungkat besik to satmaka batis. Oh, batis. Pangeliu-ngeliu nang tua suba bongol. Gigi telah hilang, batis sakit. Makadénci sangkalan to sajan bena bani kapining nak tua apa buin seorang ibu. Ibu to? Insan budi utama. Di mana seorang wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh? Perang Bratayuda medal ulian apa? Ulian apa? Dia Déwi Drupadi lalu ngina tekén I Dursasana atas perintah Duryodana. Men berhasil? Tidak berhasil. Kenapa? Kenapa Déwi Drupadi tidak bisa telanjang? Karena ada Sri Krishna yang memberikan pertolongan kepada Drupadi ketika tangan Krishna terluka oleh Cakra Sudarsana. Hah? Krishna datang ke rumah sakit kapal, tapi tidak punya BPJS. Akhirnya Drupadi mengambil kainnya, kain kebaya yang diberikan atas bantuan hibah bansos oleh Bu Rara. Sebelah gaé Krishna ke puskesmas. Puskesmas sing konsentrasi nih ngamunyi ke rumah sakit kapal. Tahu. Heran. Suun cisan blok gitu. Ini pun lah, anu, celana sprint gitu, oh. Bila usut satu orang. Terlalu lantang jawabannya. Men, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis? Simpel, karena Krishna, karena Déwi Drupadi melenganan kain di toko Nyoman. Simpel. Kenapa Drupadi melenganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena Drupadi terinspirasi oleh Krishna. Krishna saja mampu membuka Krishna Oleh-Oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna Oleh-Oleh? Kenapa? Sebab Ramayana bangkrut. Jujur, takut satu aja. Tidak milah Krishna buka Krishna Oleh-Oleh. Yén bo ningal pakedék pakenyum nak dalem bo istri-istri mau gunduh dini. Kapang pules pecok nasi. Sudah lunas, jangan. Lunas sih kalau bubur jin bocok. Nah, tidak, tidak medem mungkin kayak pecok nasi. Ade. Nasi. Ade suatu kehormatan uli ngayah ngiring Ibu Rara, Bapak Jero Bendésa, Ketua LPD. Ketua LPD. Makanya mani yén nyilih pipis, yén kena nyilih pipis, itu pesu nyilih pipis. Ya, nyilih. Di LPD laku. Iraga bang LPD, LPD ini gedean, yén suba gedé LPD ini mani makena ngabénang pekak, kita kan lebih gampang. Beneng. Dadi nak itu lekad idup mati sing dadi tagan kan. Begitu. Ah, dadi sing mubar yén kok mula gumanti mati ya biasa magedong batu mati. Begitu. Tuh, apa kadénci? Engkalang raga jani dini man. Bener. Menghibur ida dané sing itu suatu kebanggaan. Saja. Apa buin raga dini man lantas ngayah ngajak ida dané penabuh, pemain keyboard. Ngujangan tugas ci sebentar. Nyén caci ci, nyén caci ci. Nih. Yang bosan apa nih? Oh. Sing kawan ci, beliau ini seorang seniman besar. Nyén. Beliau. Ada. Nada Yano Wayang Cengblong. Dija man inspirasi. Ceng. Beliau. Oh, Cengblong ai peran. Longso Darmo, Longso kamu. Dong né tempo. Adi nyak man kéné. Buka udang, buka udang. Buka udang. Buka udang. Buka, buka udang, Pak. Buka udang. Balik, Pak. Buka udang. Né bo pelintut rating. Longso Darmo, Longso kamu. Sing nyak 6 bulan mai to. Sing nyak Jagané cenah stroke ringan. Nak liu gumi, gua endah, gua dengki. Mas aja, dicaga ngotang aban bendané né, jeg mémén cang mau kanda malu. Kudiai. Jeg mémén cang mau bongol-bongolan, apin bongol mémén cang kan bersyukur daripada cenah nanang cang tangen mati lantas. Mati mah, jelas nih. Ini bukan covid ini mati. Kan ajak ke rumah sakit. Ajak ke rumah sakit kan, ini dokternya, "Bapak, ini kenapa bapaknya?" "Sesek dia." "Oh, coba swab dulu." Sesek juga jaki. Di rumah sakit. Jenik rumah sakitnya. Sing gedé biasa. Mandang sesek dia. Sing maksud sing mah sesek, sesek. Ajak ke rumah sakit, kene bu dokternya, swab dulu, tekun, dokter ngabut, ngabut. Aku dan katik lantang, celok, song cungguhnya gitu. "Bagaimana hasilnya, Pak?" "Lagi 3 hari baru keluar." Nah, begitu ajak cang mulih bapaknya. Oh. Dia ke jumah mati. Masang ke griya, langsung ke upacara ya benar. Benar. Jebin puanin teka petugas rumah sakit. "Rumahnya Bapak Jateng mana?" Gitu. "Ini," gitu. "Bapaknya wénten," gitu, macam jak medis. "Wénten di Merajan," gitu. Menikah pegawai kan? Gini pegawai masih lama di Merajan. Ya, mah, lama mungkin. Nah, mari ibi melinggih tuh. Di pijak ada nu mitis sing tawang tuh. "Ya, ya, saya tunggu dah." "Ya, tunggu dah, belum keturunan kok kita." Nah, gini yuk, "Masih lama bapaknya di Merajan?" "Ah, masih, masih," gitu. "Di mana bapaknya?" "Di sana di Merajan." Ke Merajan dokter. "Di mana bapaknya?" "Tuh di Kemulan," kata. Di rong telu. Di rong telu. Man kéngkén, Pak, né kéngkén, Pak, né. Ngejer petugas. "Pak Sengap, ini maaf ya, bapaknya positif covid." Wah, biar langsung sama kecok kebon. Nyemak plastik. Oh. Tekepin cang Kemulan. Iya. Rong telu tekepin cang, karena nyen takut cang nyen mara di sanja melinggih bergaul buat bapak cang itu nyen. Bin Betara Taksu aja ke bergaul, bin Betara Kemulan. Nyen nonyo Betara jadi Merajan covid. Isolasi cang lah Kemulan cang rong telu. Wah, sing kéto, sing maksudé yén covid iki yén suba Ida Betara bisa Ida Betara kena covid. Iya, dingin ki kangin makau. Mun nyén nawang. Cang pidan maan kéto ki cara Sengap. Ya. Gelem ugané covid tuh. Matakon ke dokter. Oh. "Pak, bagaimana ciri orang covid itu?" "Kalau covid itu tidak bisa merasakan apa." Mati rasa. Mati rasa. Sing di pengecapané sing merasa. Tuh, pas. Ngadeg sing. Pas. Begitu kepaon cang ngaé mi. Benar. Ngaé mi seduh mi, belepem mi, daar cang. Aduh, ngadeg sing masa apa asané mi. Covid cito. Cek sing masa apa ki? Covid, betul. Lain. Oh. Mari tolih cang ternyata basa sing ngisi. Sing covid itu. Oh, sing masa apa? Ah. Kaén nyampur mi ajak kaén sampi. Coba deh, cek masa apa? Ada beras sing misi basa, masa apa? Apa buin gin, apa buin gin kita yang belek deh. Bisa aja, tapi cang ajak Bu Rara reuni, cang. Kurenan cang saangkatan ajak Bu Rara. Bu Rara DPR, kurenan cang PNS. Ya. Kurenan cang. Hebat sih, Ngap. Iya, kurenan cang gua jadi kabid jadi. Wih, aja, Ngap. Di dinas koperasi makanya. Luar biasa. Bukan mobil dinas jadi. Atau mobil dinas? Di Pak Bupati Badung manggil. Ih, pasti mah saya kurenan cang Bu Rara. Ah, ngonyang yang banak, kan jeneng kurenan gimana mirip buari ngordo. Boleh, boleh, Bu DPR, boleh. Cantik. Kurenan cang jumah kan juga. Ijo-ijo. Duh, Bu Rara jelas, duh, Bu. Kaki tahu percis jeneng kurenan yo. Cek, jelek. Yang penting kan pegawai dinas koperasi. Nah, bes kéto jenengné ratu bungut tebal. Sedang jentlun niat kurang dia ngajak dagang bubuh kacang ijo. Ada bisa? Meli kacang ijo ke jemung nak ulu. Aduh. Kalau penampan galung né kaki yakin ya sing meli bé dia. Ada sih. Ada sih. Engkén pelengkap bungut kurang dia misi lakar ketak misi. Lakar komoh misi. Cam-cam misi kita bin bungut sih. Jam banjir. Ah. di Denpasar Timur, di Penatih, Pura Diau, ya, selamat sih. Adi bisa? Mungsut bungut di gegawar. Pada kau BPBD. Pada BPBD, tulung nunggu dona anyut, cek, kurang setengah. Wih, mau kocos BPBD, kentang, ada bungut nih, modem-mod. Cara ngeneng bot, bungut alu. Tapi yang penting kan pegawai. Nah. Menék Jakarta tadi kapit. Nah. Jadi bukan mobil dinas. Woi. Saya manggilnya di pegawai kurang kie. Di kan di dinas koperasi. Nya manggil lagi marah. Pak Bupati ini. Sakit. Ngajak sopir, jadi sopir ngajak pekadén. Hebat ada dong. Nah, marah ngarang ngalah kurang nang panggil bupati ke perang lukluk, ci kampanye. Ke Penatih kok nah. Umah kaki sing sombong. Oke. Dadong ci Tuhan manggil kaki biasa-biasa, oke. Iya, manggil Tuhan. Yang ngatin kurang cie. Sopir. Dadong ci bayar ngatin. Apa lain? Wadah. Tuh bangke dah ada lagi. Nasi cah kaki nasi pang mati. Astungkara. Dong itu memunyi sing tadi ki. Yén yo idup kerupuk bumi di Penatih. Ada bisa. Nyén jeng nak cenik 3 bulanan yo undang kamu ben kuan mising benak cenik dewek. Ada gitu? Yo, ketua DPD liak Denpasar Timur. Ketua DPC liak Denpasar Timur. Begitu. Cara ormas kurang dia. Hebat berarti ngeliat tuh. Kan kacang kelion aja bang beli. Ada bisa? Ngeliat di jalan itu terus ngajak polisi ya. Tadi apa? Jadi motor sing samsat lo tiba. Kacang kan rasa gabung terus nih. Lihat kono dari motor, lihat cara jani dia dari motor. Tadi apa? Tadi pipis beli dulu. Ah, serius? Dadong cari cuma ngeliat dari pipis. Sajan. Ada yang ngeliat dari pipis. Pek dari pipis, apa mau belanja ke peken, iraga mulih, dadongnya bareng untuk mulih. Pas. Iraga mau belanja ke warung, iraga mulih, dadongnya bareng untuk mulih. Tua. Ugene dadong cari abang mau belanja ke Indomaret. Cang mulih, dadongnya sing mulih-mulih. Jadi bisa. Mara alih ternyata mau kunci di berkas Indomaret. Nduk pengliakan. Nduk pengliakan. Tadi nduk. Zaman jani perlu sing ngelajah ngeliak magenep-genep. Bareng cara semeton di perang lukluk. Nah. Nyidang mayadnya, nyidang berkomunikasi dengan baik, mayadnya pekedek, pekenyum, paras, paros, itu adalah kesuksesan yang tidak pernah terhingga dari semua kehidupan. Sing cara sing bisa ngeliak hebat, mayadnya sing teh. Ini, oke, nang gamelan, gamelan, gamelan. Panglagai. Lu aja nanam begitu kan? Harus ada pangenah, kan? Ternyata lagi sih kita panggul pangenah megai. Panggul penabuh ganteng-ganteng cucun kaki nih. Cen. Nih, konyang. Nu kalah. Tadi kalah. Penabuh cang jumah nu hebat-hebat. Ada. Paling muda umurnya 79. Onyo ganteng-ganteng sujena. Tuh pangal pengijang keles. Nah, kalau, kalau, kalau. Kalau ngisi kéné-kéné celepak oles tuh. Nawang to nah mati cang dini. Belih gamel to, kéto sing ngamelang anak tua to, cok bisa stroke nanti. Ini gamel. Aneh. Nah, majalan, majalan. Kulit di kali ditu biasanya. Ada anak cucu sing perlu makelo ngayah di betén bulan November bakal gaénang hampir masak. Nah, majalan, majalan, majalan. Majalan, majalan. Mana dunia tak order jadi mau mati. Majalan, majalan, majalan. Majalan. Bawa, bawa, suba, suba. Suba, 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 suba. Oh, sung, kaki segar. Suba, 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 kaki suba. Segar. Suba segar, suba segar. Ketawa segar. Batis cai ya, Ci. Itu batis, Ci. Dingeh apa sing? Dingeh sing apa? Anak Pak Kualo hadir ini kayaknya. Yang penting segar nah. Cara mabalih TV tahun 80. Iya. Biar sing isi volume, yang penting tepuk kamar. Oh, kalau dan lingsir. Ya, lu lingsir-lingsir ini teh rada ninggalin istri-istri ingat bener aja dadong di rumah teh rada. Lagi. No, mare ya, nak lingsir nganggon sarung cap gajah utuh. Apa? Oh, negak ke bidang sarung ini pasti ngenah kamu lele gajah. Aja, inget kan dadongnya sekarang. Eh, dong, di dulung. Hah? Ikel dulu nah. Iki ikel. Sak pasang. Nah, kemudian. Ini udah Juni jangan negak, negak kepoh. Itu mat asang situ ratu, jaga, jaga kesehatan. Ci bulan Juni tepuk kaki yen paling nakon nang WC ratu. Luung jeneng ci cara katak mat teng kene. Gelem sini. Gelem. Oh. Wah, pas. Dingeh, dingeh apa sing? Gelem. Gelem, gelem. Gelem, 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 gelem. Nini ngeling tu nak ngeling ke kengken. Ini rusak pasang. Tuh, bas kene, nene, po. Busan makanya busan bang kopi jak PKK. Ide sih. Ada ya? Asam lambung kumat tuh. Wih. Perlu diwaspadai. Kaki sing jenajin segar muni 280 umuran nu ngidang mai ke perang luklu ulian apa? Dan apa? Sehat. Simpel berpikir hidupnya berdua ngantosang mati kan. Lain sing berpikir bin. Oh, gitu. Kalau lo berpikir ning enak-enak, nikmati hidup ini bagaikan air yang mengalir. Mencang kena kita boya gelem kene kujang. Kalau jaga pola makan, lingsir-lingsir riki, jaga pola makan nggih. Bangun jam 5 semang luar-luar nang batis ya. Pola makan diatur nggih dong, nggih dong mangku nggih. Model. Kurangi makanan yang berkaki empat. Sampi, celeng. Sing meja. Dampar, ngedot punajang nggih. Asagang, pemiosan gitu. Yang berminyak-minyak kurangi. Celeng. Berminyak. Solar. Eh? Spiritus. Tangki. Pertamini. Oli bekas gitu. Yen gua asam lambung, cara ci kene ane belek-belek, liu nenar. Oh, soro buku. Ndut, ndut palungan. Ada perang nang aman ndut palungan. Serius naik cang gelem nih. Asam lambung niki perlu diwaspadai. Elingan. Sama sekali. Benar sama. Jangan dianggap sepele, asam lambung pembunuh nomor 3 di dunia. Nomor 1. Jantung. Nomor 2. Kanker. Nomor 3. Asam lambung. Bobok. Ada ya? Pembunuh pertama di dunia adalah pikun. Hei, ada ya? Bapaknya mati sih kena jantung. Kenapa? Karena pikun, ngesap mangkian. Sama. Saja tuh asam. Kan asam lambung tuh bahaya, berarti. Bahaya. Oh, kayak cara stres berkepanjangan, asam lambung, salah makan, tadi GERD. GERD itu kena orangnya jantung koroner, nada mati ya. Sakit pakai sih. Engkén? Wénten asam lambung mriki, catet nggih, kaki Mang Resep. Jero bendésa asam lambung. Jero bendésa asam lambung. Lelah ya. Asam lambung. Tinggal sing apa? Asam lambung. Asam. Kaki Mang Resep. Engkén? Bén mani bénjang semengané asam lambung, pelapahang yéhé. Dija? Di kompor. Mati di kompor yang ini ya. Iya. Menang lapang yéh sing di kompor. Dija? Di panci duur kompor. Ah. Di panci duur kompor. Begitu. Engkén, engkén, dija? Di panci ya. Ah, di panci kéné, panci kéné tembok ya gitu. Panci kéné, nih, panci. Duur kompor. Né kéné panci. Meripet ya Mas kubul bocok nih kamu. Jaman takon seken dia. Ada ngejang panci kéné sing tengkok ya. Dia panci. Panci. Di liu ya panci. Udah memang panci nih. Kaki besar kena mau panci. Nah, panci kaki kena panci. Nah. Ini sing panci. Oh. Ini ya. Panci aja hilang. Nek jit kaki cak motor. Sing nang takon seken. Ini panci. Ini panci, jeneng yéh. Jeneng yéh. Yéh. Sing bo jeneng yéh. Oh. Petik komporé. Isi gas. Oh, izin, jeneng gas. Oh. Petik. Oh. Selangnya dija? Seken bener ci baru bener, Mam. Ada gas yang isi selang kan sing hidup api itu. Harus ada kompor, ada gas, pon, sing ada kan kuliah ci. Ya. Oh, nah, nah, nah. Ini caranya bedah rumah kali. Cak meripet sana cak motor. Nah, nah, iya hangat, iya hangat. Sing di kompor. Sing bang rodok. Rodok. Itu masuk soroh bebungkilan. Bungkil jepun. Bungkil po. Isén kunyit gaé cekuh, iséné liu nang. Oh, isén bener. Asal isén liu tenang itu. Tadi gitu. Isén dompet liu. Nah. Kamu isén tuh kok netral. Oh gitu? Wow. Isén liu. Saya kedua tengah ngerondok ya di panci komisi isén itu gede masuk wangén. Oh, soroh molto. Ada wangén, nih aman muspa tuh ada wangén. Lo kuangén tuh. Kok garam tinggi, tuh wangén telek cepet lagi. Petak ya pasang aja motor. Begitu. Yang wangén saya ketemu ya di panci misi wangén ngajak soroh bebungkilan si Nuri malah masuk babaan. Nggih. Babaan boleh. Babaan jepun. Sing. Babaan kulit beceleng. Terakhir masuk kecap bango. Itu babi kecap ada itu. Mode aja. Keras ya asam lambung. Siap, siap. Sing, makanya yang tuh peraga tuh berpikir positif, sing kalau bakal sakit, makanya yang pun nak tua tuh kan tinggi. Nah, jadi sih gini, nah. Cucuk sing kena urip. Nggih. Yén suba nyak seger pada hélah ngajak makejang ngudiang kegiatan. Nah, bener yén ba seger apa nyidang gaé, makanya cang orang yang penting jero nyama dini di perang asal ba nyidang seger, ajak ngayah bareng-bareng, apa ja gaé pragat, iraga ngelah bendésa, iraga madué DPR, astungkara apapun bisa dilakukan dengan baik, yang penting komunikasi tetap nyambung. Betul. Komunikasi nih terutama. Makanya yén orang sing ngelah DPR, ngelah komunikasi, tapi de DPR anggone cara Betara. Iya. Menjumahnya cara Betara DPR. Iya. Lukulanin ngundang DPR, ngotonin ngundang DPR, ngalih sekolah ngundang DPR, kayak kucing kukus pungsek ngundang DPR. Aja gitu, Bu Rara. Makanya orang DPR dibangun cara jani kan luar biasa, yadnya nyidang majalan. Yadnya aja. Semeton nyidang berbagi. Tuh. Ye, yadnya ne upacara ngenteg linggih mupuk pedagingan ne kan lebat. Ngenteg linggih. Kemudian ngenteg linggih. Ngenteg kan linggih Ida Betara. Oke, kira Betara we. Pang nyak ngenteg ikan no nak megepuran lah nih. Kenal ya Betara? Dija ada nak nawang Betara, Betara seten sing nyidang nak nepuk Betara. Lo sing pada kenal. Sing ada Betara. Iya, sing. Sing ada nak nyidang nepuk Betara. Nepuk Betara. Sing. Yén sing nepuk Betara, suud maka Hindu. Adi kita orang sih. Adi nepuk Betara. Ayo. Ah, suud maka Hindu, suud. Adi suud. Dija ada nak nepuk Betara. Bisa aja kan nepuk Betara di rumah. Masolah Betara Rangda. Betara Barong kan ngoyong kramané kéné. Bendésané matur, "Nawang titiang sareng sami mriki, mriki dumun duaning Ida Betara pacang napak pertiwi Mekah." Tepuk Barongé. Tepuk Rangdané. Tepuk. Coba Betara, kita cuman tidak pernah sadar. Sering kita melihat, tetapi tidak pernah menyadari bahwa kita memiliki Betara. Ah, ci bener né, Ngap. Bener to Betara, to Betara Barong, Betara Rangda, bener to. Ci maruang nyén sebenarnya. Ci bener to. Kita batu kembung, ci kéné. Dia bersekat karena raga meyakini dan mempercayai ada Betara, ada Ida Betara Begawan Penyarikan, ané ngénter raga, makanya raga ngaé yadnya yang luar biasa. To kan nak menurut ci to, nyang, sing ida nak nepuk Betara, tapi orang ci ada Betara Barong, ada Betara Rangda, ada nak sing ida nepuk Betara. Kenapa? Nak buta sing ida nepuk Betara. Nepuk Betara, Betara not. Berarti kan sing nepuk kan to. Yén nolih ban mata kuda manusa ngelah mata. Aduh. Telu. Adi telu. Matan di nasé, oh, mata di batis, ajak mata di kena. Né nepuk kuda. Né nepuk ketelu, nepuk makanya berjalan ke Tanjung, pocol matan batis ya. Nepuk di balik jalan sing takonin to pocol matan ci nengéh. Yén sing idang nepuk ban mata langsung dan mata telanjang, melihatlah dengan mata batin, karena berbicara masalah spiritual tidak bisa hanya melihat secara tampak mata, tetapi bisa merasakan dengan perasaan dan pikiran. Né bener, né mawinan pidan dukan di Bisma Parwa né kan kadang kaki. Yé, dugas Ida Sang Bisma mati. Sida Ida ketebek ban panah. Benar. Nah, Ida Sang Bisma nagih yéh bedak Ida. Panah sret, Sang Arjuna teka, sot, cuak. Kéné Bisma, "Ah, Arjuna, tolong berikan aku pop es." Arjuna apa lagi pop es? Panah, nagih panah, panah. Oh. Kan harus I Rejuna né manah. Benar. Kenapa? Karena Rejuna to nak cucuné sangkalan yén nak mati ada di apa adané harus cucuné miak pejalané. Ané meras. Tahu. Nah, yén bodoné, bodoné kaya ngaben masalah, ternyata jasa tuang. Yén kan alih, ané jani nyandang satuan kéngkén. Yadnya wé. Yadnya suba majalan. Benar. Begitu nyama braya makejang, Suba. Suba nyidang pabriak-pabriuk. Sangkalan dini buin nak mayadnya ngap. Inggih. Yadnya sekala lan niskala. Yén suba sekalané apa? Cek. Sekala kelawan Cang, ini buana agung kelawan buana alit harus seimbang. Bener. Kelawan buana agung, kelawan buana alit harus seimbang. Buana agung itu? Alam semesta. Buana alit? Diri sendiri. Oh, harus seimbang dong. Harus seimbang, magedé raga mayadnya macaru apa adané untuk menetralisir energi negatif. Yén suba dini jelék, dini sing luung, sangkalan yén raga mayadnya, yén dados tunas kaki, sampunang makangang timpal. Sing ada timpalé ngayah, selek kan ngayah, raga ngayahang Ida Betara. Makanya kadang-kadang yang jumah jangan itu ada sulinggih mapuja, serati mesa gitu. Hah? Iya. Sedang luung sulinggih mapuja, margiang, margiang. Nanti dah. Pegat-pegat munyin jani. Jangan bilang lah suara saya. Margiang, margiang, lese margiang, kata. Om, soang, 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 ini, Bang. Sedang mantra sedikit. Jam nomor serati milu mesa. Margiang, margiang, kepok, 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 kepok. Wah, kena naik, naik, milu mesa. Baik, harus kompak. Harus kompak. Jadi ini kompak. Harus. Sukses. Benar. Astungkara semua bisa berjalan normal. Oh, cara jani, iraga nana sebuah kenal ya. Ada kenal. Pesan jero bendésa, kéné semeton krama kéngkén, tetap jaga persatuan dan kesatuan krama Perang Lukluk sampai hari ini harus dipertahankan. lancar. Jani yadnya sukses, kayaknya di desa harus lebih sukses. Lebih sukses. Tahun 2027 kita ngusaba desa, ngusaba ini harus sukses besar. Sing ngidang bendesa gén, sing ngidang prajuru gén, sing ngidang DPR gén. Nah, semua komponen harus terlibat dan saling rangkul untuk mensukseskan yadnya. Kénkén cara sambaté, yén nak besik nyambatang daki sinah luung, kecuali yén ba mapupul dadi besik, sakiné sinah bakal ilang. Nah, jadi ini Kénkén. Nak mula tugasé monto, tugas iragané suba manghibur semetoné, pang ada masih ngadeg pekané mulih terus sing ada aja. Aduh, ampun. Nah, coba ajak ngorta kesan-kesan yadnya takonang kénkén. Dingeh, dingeh. Apa ayah-ayah né dini? Ah? Pinjam, pinjam, boleh pinjam. Ah, apa ayah-ayah né dini ban ayah? Pinjam. Ngebrand aja Belanda pidan man. Nah, ané tuni, ané tuni. Ané tuni. Ané tuni. Ané tuni. Pamit, pamit. Ané mula. Oh, ané jani, ané jani. Hah? Ané ibi, ané ibi. Ini repot. Ini cuman waktunya kegelung nih. Hah? Tuak ilang. Oh, kilang. Luung. Cara ngatur yadnya dua. Tuni apa né jani? Ané tuni ngayah di pura, né jani balik lawak. Ibi pules. Tuh luung tuh. Ibu sing ada gaé kan pules jelas tuh. Tapi nah, biasa anak tua, men biasa anak tua, nak gedé. Makanya ngucap tak ngorin, kemudian jani harus terlibat di karya ini. Kemudian. Karena tidak semua karya bisa kita saksikan secara bersama-sama. Mumpung ada waktu, cara jani bisa melihat karya ini, kita harus ngayah dengan bersama-sama. Nah. Kayaknya kali desa, ngayah aja onyo. Nah. Iraga masih ngayah. Konyang aja ngayah. Nah, bin aja apa-apa, katanya nah, jak masih itu kayak tuh ngayah. Pokoknya harus ngayah tuh. Kalau kayak tuh izin kan kulitnya yang body deh, nah. Jadi gini, suba nyoman ngaturang ngayah, semeton suba pabriak-pabriuk, titiang ngaturang suksema ring semeton titiang sané wénten ring Perang Lukluk, astungkara labda karya, sidaning don, sida purna, sida karya, labda dahat. Yo, pinunasé sareng sami. Dumadak dumadik, malarapan ngadeg Ida Begawan Penyarikan, sida ngénter jagat terang gumanti gemah ripah loh jinawi. Semeton sami, suksema ring ayah-ayah titiang, semeton titiang sami-sami. Titiang ala nglungsur geng pangampura, menawi wénten tuna langkung. Atur paribasa, nénten manut ring asa ring pikayun, kanggiang nglungsur geng pangampura. Titiang Sengap, titiang Kaki, titiang Gambut, sarengin penampuran, Bude Super, nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksema, Saudara, Saudara.